Taman Kepala Kereta Api. Oke, kita ke Taman Kepala Kereta Api, lokomotif ya. Nah, ini ada lokomotif 210. Adek, adek, adek kemana? Adek kemana? Lihat apa, adek? Api. Kereta api. Ini kereta api. Dadah. Dadah. Yuk. Yuk ke situ sama bapak. Iya, sama bapak. Bapak. Wow. Bisa. Adik naik sendiri bisa nggak? Ya, dari situ. Sendal cepot. Sekarang ngarep gitu. Adik lihat apa, Dek? Ya ke sana sama bapak, sama bapak. Mau kemana? Satunya gambar itu Mas. gambar itu itu guys ya aku itu